dedikashon, pashon i speransa pa futuro di nos hóbennan. E ta un idea ku nos a haya for di un proyekto ku ta eksistí kaba na Boneiru, ku nos a disidí ku nos ta bai ekspandé pa ful tur e islanan ABC. Dus nos tin Brain Café Aruba, Brain Café Curaçao i Brain Café Boneiru. Dus e idea di Brain Café ta ku nos ta trese nos ta trese tópikonan ku normalmente skol no ta cover, por ehèmpel public speaking, robótika, storytelling, kosnan asina ku muchanan hopi mi ta wak. Tin interes pa siña kosnan asina, pero nan no tin e kaminda unda nan por siña esaki. Brain Café ta e kaminda unda nan por haya nan knowledge pa nan por tin un bos pa nan mes unda nan por krese i ekspandé. Nos ta papiando spesialmente pa e tienersnan, pero tambe un tiki mas yòn ku tieners tambe mag por ta 11, 12 te ku 17, 18 aña ta nos target eigenlijk pa Brain Café. Nos tin Museo Arqueológico Nacional di Aruba como nos location sigur pa e siguiente par di luna. Pero nos por bisa si cu esaki lo ta e location pa tur e resto di esena. Si si e cambia nos lo pone riba nos Instagram. Nos tin un Facebook y un Instagram page, esey ta Brain Café AUA. Nos ta bay traha un TikTok tambe, mesun nomber. Pa nan por haya mas informashon over di esaki. Mas ku sigur probablemente nos ta bai hasi den e futuro proyektonan huntu ku e otro paisnan tambe. Sigur ku Kòrsou nos lo hasi. Nos ta basta konektá ku e tim di Kòrsou. Dus e lo ta great pa nos por hasi proyektonan huntu ku e otro paisnan tambe. Nos ta tres na Aruba, pero tin hopi mas pafó di Aruba. Nos tin e head ku ta na Boneiru. Ta un guy ku yama Noah. I na Kòrsou tambe nos tin tres òf kuater mas tambe ta bezig ku e proyekto. Spesialmente si bo ta interesá den siña kosnan nobo, si bo ke siña ekspresá bo mes, si bo ke siña pone un base, mustra ken abo ta pa otro hende, bin Brain Café, e lo ta un great lugar pa abo bai si esei ta e persona di bo. Tambe mi lo ke bisa tur hende pa check out nos social media pa nan por sigui wak updates riba cualkier cos nobo cu Brain Café ta bay tin. Dia 11 di juni nos ta bay tin nos siguiente evento unda nos ta bay duna un evento pa public speaking. Dus pa tur hende cu ta pasa problema pa public speaking, bo no necesariamente ta bon den dje, pero net e hendenan cu no ta bon den public speaking nos ke pa bin dia 11 pa siña con pa hacié.